Karbi aron barim kekroi abangphu abangphi kedo-an, Karbi Anglong pen angtan kedo-an a-Karbi atum ta ningkan sek pen isi rat amei pidoji. Lake chuning pensi nelitum laso asai angdeng ke kehokpon. Chuning ta lak isi suse abangphu abangphi atum Diphu along kapathu aklam along chuning ta chetong-iklo. Pining lethot ta laso pipluk pepinji aphan arni hokpon-iklo, lake non kevangji pangdakponlo niphai 19 arni. Seta nelitum Karbi aron barim keklem kurusar atum aphan arjusi, kurusar atum abang pulo je Purnimar arni abang atum ke isi jaso arni ke ahino arni, aron barim atum ke laso arni abang ke kachingrum abang ke chetu chokchedetji pusi alanglitum tame birta nangpachini ateng pensi nanglitum aron barim laso ningkan sek pen rat ameipi kachingrum laso TDP along atum aphan nangpachinisi non abang ke niphai 18 arni si hokponlo. Baji 9 pensi sai angdeng dak thikponlo. Laso baji 9 kecheng pen pulote nelitum itum aron ateng pen sai angdeng an isi isi pen pachunpo, lapen ke Horbong Arnam kipu pen chenglok, Tirim Kangduk pen chenglok, lahai asai angdeng ta nelitum klempo. Lapen anpar ke laso aron barim rat chingrumpi amei along ningkan sek laso amei along nangchetongdunji Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma si manpeng aluhi sarpo alangphan chophaponlo, alangli ta nangdun-ikpo. Lapen anpar tame ilitum Karbi Recho Harsing Ronghang, Longsing Ronghang akehai alangli tame nangchetongdunpo. Lapen ke Dumra Recho alangli tame Holising Ronghang alangli tame nangchetongdunpo. Lapen anpar tame ilitum Hima Asar alangli ta nangchetongdunpo. Lasi penang kechophapon aluhi lapen pha pangjang aluhi pen chenglok aluhi sarpo atum nangdolappo laso arni si. Lasi nangtum aphan pachini abang ke lapu heno. Laso arni Karbi Anglong Incoming call from Sub Harold atok arni Hansa News 7 Northeast identified by pen angtan kedo a-Karbi atum an tame, Meghalaya kedo a-Karbi, lapen Arunachal kedo a-Karbi, lapen ke Manipur kedo a-Karbi, akaprek kaprek along kedo a-Karbi atum an tame dak nangchetongdunji. Lasi Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan ta neli song chejongje pin pen, laso song chipupe pin pen, laso amei arni aning hanghang atum an laso nangchetongdunji aphan ba aron barim atum aphan kachingvai along rat ameipi along karjuji ning kehangdun atum anim hu pirthe keplang, longle keplang, chiklo arni keplang, Karbi atum tame purthimi dolo pu pen ke kekroi adhorom karkli kaphijo pensi ilitum ke kekroi. Halaso adhorom aphan rengver nangji, mate halaso adhorom virvedet nangji pu laso pensi nelitum nangsi ningkan sek pen rat ameipi kedo. Lapen ke Assam Chief Minister aphan kehang ke je nelitum pada aron barim atum aphan ta recognize nangji, mane aron barim atum ta khei kangthim pu ilitum kachelongji abang ke, ilitum Sixth Schedule pu chelong abang ke Karbi atum ke methang elam eki pen chenglok, ejutang jubat pen chenglok, epindeng sumpot pen chenglok, elun tomo pen chenglok, edhorom anta ilitum kedo. Lasi laso chokplang pusi ilitum anta khei kangthim. Lasi mane aphi abang ke, aphi abang ai kachelar dolo, mane ke laso dhorom kekroikre, mane ke ISKCON dolo, mane ke Joy Guru dolo, mane ke Lokhimon dolo, mane ke Halong Chihu dolo, mane abang ke Christian manlo, labang le belek lo. Seta hu pirthe keplang, chiklo arni keplang, purthimi dolo pu pen ke, ilitum along purthimi dolo pu pen Karbi atum kekroivek adhorom abang ke lake, ilitum abang ke hadak pen ke lake aron barim karkli kaphijo. Lasi laso adhorom alam aphuthak nelitum ningkan isi pen isi kaperengverji aphansi rat ameipi dak dopo Diphu along lake niphai 18. Kadokave ta nangchetongdunji aphansi choningri. Laso amei along kachetongji ke akejum neilo lakh isi ra lakh phokep. Anke armu chingrum doji pusi along along pen birta nangpele. Aron barim kekroi asong atum dopik, lapen arong barim atum kekroi karkli kaphejo kurusar pen chenglok, hamphang asong dopik, latum ateng birta nanglo pen ateng pulote alang sesi atumsi gari ghora chethik pen laso ningkan esek laso aron barim kachingvai along nangpeledunpo pusi Karbi People Hall Taralangso along baji sirkep pen kedak nangji. Sir, pending som pot ke. Program schedule abang pachini ma, sir? Lahenlo, dak abang ke baji sirkep pensi niphai krenerkep arni kecheng. Laso aphrang ke Chief Minister vangji, lake nelitum official program. Ladak abang vangpo, dak aphrang abang ke hala song throk atum Central Government, State Government pen lamdon kachetok. Latum lamdon kachetok isi isi pen laso clause tin kapachunji aphansi dak ke Chief Secretary pen chenglok, DGP pen chenglok, DGP pen chenglok, Principal Secretary Homes, Additional Chief Secretary Home, latum anta do-etji, lasi laso det chingvaidet pen aphi, ladet pen aphi ke ako plain district kedo a-Karbi, thoi kedo a-Karbi atum ajirding plui pen alangtum ta isi hini ke alangtum sorkar aphan isi alangtum ta isi ka-demand do, halahei demand aphuthak kapachunji aphansi dak chuhet nelitum aphan dak Doctor Dhorom Sing Teron akehai, lapen Elwin Teron akehai, Doctor Joyanta Rongpi, Tuliram Terang atum patirpi ponsi nelitum aphan nangpangrumlo, pangrum pen plain district organizations kedo-an, song kedo-an atum pen nelitum chingki chethansi Langvoku je Assam Chief Minister aphan nangpachetongtha, lapen nelitum a-issues kedo-an laso nangpachun pitha. Laso ateng pensi alangtum pen tame dak adap 11:30 pen 12:30 an atum pen chingvaipo. Laso aphi abang ke dak Diphu arongsopi along kaprek kaprek atovar dak atum theklongpo, dak Amlaputi atovar, Rongtheang atovar, lapen anpar tame dak Jirsong Asong atovar, lapen ke Diphu along kaprek kaprek atovar pangrumpet pen dak kuti pharo isi bak do, laso a-scheme amukha ingpu ponpo. Laso aphi abang ke je Karbi Anglong ICDS center kedo-an laso materials, kits materials lo, school materials osomar atum aphan laso distribution do, lapen public meeting do, ICDS helper workers atum pen bang suri thomkep bak armu Govt Boys along chetongji, hadaksi bo rat amei pi dopo. Ladet pen aphi Diphu Club along, hadak Diphu Club along dak MP Development Fund pen community hall pen chenglok open stage kipi do, hadak ingpu dampo. Ladet pen ko Arboretum dam pen dak local MPs, local MLAs, EMs, MCs, Speaker, Deputy Speaker atum pen chingvai pen, lapen akaprek kaprek atum pen chingvai pen dak tangdet pen aphi ako Taralangso along isi cultural program dopo, lapen next arni abang ke latum lake aron barim asai angdeng si isi isi pen kam klem ponpo. Laso aron barim chengche aphrang aphrang dak abang ke Karbi Anglong 30 departments laso review meeting doji. Chief Secretary pen chenglok, Additional Chief Secretaries, Principal Secretaries, Commissioners atum dopikji. Lasi laso dak pen review meeting tangdet aphi ke alangli ako dak aron barim amei abang alangli narak nangchetong ponpo. Laso aphi abang ke alangli Guwahati chedampo. Anta sir, pending sumpot kepathik pon do aphuthak nangtum ke? Pending sumpot ke aron barim kekroi an ke methang pending sumpot nangchingthang si abang. Arpan sirkep, arjon sirkep, charchung arnam, charchak arnam. Laso sirkep aphan kekroi pame. Lasi jongsi ili 19 aphan langdam pulote 1 plus 9 ke 10 cheplangdet. Tadi 18 abang ke 1 plus 8 ke lake aron barim aphan 1 plus 8 lo pulote lake 9 lo, sirkep lo, lake kemepik arni sisi. Hini neli rat aphan pachini abang lang. Dak asap u rat atum kachesik tanglo pusi keduk kesung non mai ketong sere lo. Laso abang ke kadokave aphan neli chief convener ahin pen diya chuan. Lapen laso arni vangdap ong me-ong lo. Kevangdap me pu abang ke lake ajo jirlo pen thu nangkokpo kadokave rat setame. Kopi te dak bongchin bongkrok arnam kipu ta nangle dundedet po, chuning ason ha manja along sangkrai ason ta dopo. Lasi ajo jirlo pen vang nangpo. Lapen isi abang ke methang anim, methang kachinghon nai, methang si chepethe nai pu alam ta dokoklo pusi. Lake dak ke kecho kejun pen pirthe kadokave ke lake dak ke ongdung. lakh isi ra phokep sose amonit si kachetong pulo ke anuttin aphan ke kecho kejun pipet thekthelo, lasi neli kadokave aphan rat rek atum aron barim kachinghon atum aphan an seta amena mena hem ajo pen anbor chesik ra tovar ebeng nangkecho-i aphan, la losoni ke cholongledetpo, lasi laso anbor chevan krai lote alanglitum la anisi kechoche abang ke alangtum jokpo. Lapen isi abang ke lalo, pindeng sumpot lake ahok lote, pindeng sumpot do-et si keme, Karbi ajutang Karbi atum aphan pindeng. Lasi kurusar atum an abang ke bang sator nangchi-ipo, kuru nangchipumpo. Akesar atum, kurusar atum ake kuru pe-erlo, ili ke pinso atum ke piso enlo pulote lake kuru pe-erlo. Risomar piso en-e pulote lake kuru keloklo. Lapen arloso atum sitame seleng nangchipo, sarpimar atum an ke choi kelok-ipo, korjang an ke choi ke-er-ipo, pe sarpi ta chok, pe seleng ta chok, lalo. Lasi isi abang ke lalo adapprang pen dak program abang chengpo. Monit dak nangchetonglo pulote pine suri ingkoi thomkep bak plenglo pulote lake kurusar atum lapen appointed speaker atum abang Karbi atum asaphong chethanpo. Ili saphong abang ke porom, ili ha kecheng pen kene pirthe keplang, Hemphu keplang, bong keplang, bong krong keplang, thap keplang, lahai alam ili chethanpo. Lapen Karbi atum a-philosophy, jasemet Karbi atum la chorkli chokrijo atum ke Hindu kali. Karbi atum ke Arnam ke Hemphu lo kethenei, Hemphu ke Shivo ta kali, Rasinja ke Parvati ta kali, Hemphu ke Ram ta kali, Mukrang ke lake Brahmo ta kali, Hemphu ke Hemphu lo, Rasinja ke Rasinja lo, Mukrang ke Mukrang lo, lake. Lasi Hemphu alam me kadokave Karbi atum philosophy chini nangji abang helo. Hemphu ke Jisu ta kali, Hemphu ke Lokhimon ta kali, Hemphu ke Hemphu la, nelitum Karbi Hemphu lo, lake chichi-i nangne, lapen lam keche-en-i nangne labang ke. Athe nelitum ke chiklo arni pen klangrapsi Hemphu nangplang, lasi kadokave Karbi atum nangchiningri. Lasi Hemphu amen jongsi nanglitum akuru, nanglitum Arnam amen endet pu lake nelitum Arnam ke nangpathe piro. Lasi neli rat kadokave aphan chiningri kali, non jasemet pithe puthe, oi puthe, oi pithe, oi suthe, oi suaithe, oi sumthe, oi suaithe, oi menthe, oi nithe, oi men-en, kadokave aphan laso asai angdeng lo. Phu pok me-et sadu sada kedam, kadokave phu pok maju maja pen nangkeledun pedi aphansi neli media korte ahin pen laso alam chiningri kali. Kisi kedang preparation ko-an lo? Kisi kedang tanglo, nelitum 19 le, 19 aphansi kisi kedang seta non abang ke 19 aphan abang ke klem piut seta chok. Setame non abang 18 pulo apot seta dak ke punon punon seta ahem kim rak tang-etlo lapen tar kilim lahai pine platform keselam ta nang suti palut lokan lo moidai. La moidai palut ti penap tangdetpo, thangta avelo, gari motor tangka poisa abang tok, klem lo. Assam government pen la non Karang ha arni arve pen kepachong aphan ta abang Assam government GAD department pen nangrap un-edetlo, si joike joithok lo. Si non abang ke rat atum aphan kachonghong, phu pok maju maja pen nangledun petpo pusi nelitum reception committee ahin pen la Arnam Hemphu Mukrang Rasinja amen ahin pensi ahai kimi hangpil plan. Kedamtang apor nangli social